Yr hyn nath yn arwain i ddilyn gyrfa o fewn Academia Gymraeg oedd yn ddiddordeb i mewn gwirionedd mewn llenyddiaeth ac mewn ymchwilio. Ar ôl i mi orffen yn oethuriaeth, nes i fynd i weithio ym myd y cyfryngau, cymryd radio am chydig bach, a wedyn dychwelyd nôl i Academia, o'n i'n gweld eisiau'r byd academaidd hwnnw. Mae ddiddordebau ymchwili yn ymwneud gyda y berthynas rhwng llenyddiaeth a gwahanol gyfryngau. Felly yn bennaf, llenyddiaeth a cherddoriaeth, a y berthynas rhwng y ddwy gelfyddyd honno, sut mae un yn dylanwadu ar y llall, a sut mae gweithiau cerddorol yn troi'n weithiau llenyddol ac yn y blaen. Ond mae hefyd gen i ddiddordeb yn lle mae llenyddiaeth yn cysylltu gyda gwahanol gyfryngau hefyd, felly y cyfryngau gweledol, cyfryngau clywedol, ond hefyd y cyfryngau digidol. Tu allan i'r gwaith, wel, dwi'n hoff iawn o goginio, fi'n rhedeg ambell waith, a dwi hefyd yn chwarae'r cello, felly dwi'n aelod o band Dewch a fi hefyd yn aelod o gerddorfa symffoni y Rhondda. Y peth fi'n mwynhau mwyaf am weithio yn Ysgol y Gymraeg yw mae yna gymuned agos atoch chi yma, ni'n nabod yn myfyrwyr ni gyd, felly mae'n un braf iawn cael treulio amser gyda pobl a rhannu syniadau, ac yn yr un modd mae'r staff yn hynod o gefnogol, fel un teulu mawr.